Can you hear me? Where do you want to stand up here? I'm going to probably be over there out of the way. Let's go turn this so you can see a bit. Okay, all right, that's fine. Just leave it right there like that. It's great to be here. I want to take a second to recognize a student that I was a student together with many years ago, and I hope I don't embarrass this young lady who's sitting out here. Dr. Mali, if you would stand up and let us recognize you. This young lady is one of the pioneers and really pillars of the aquaculture development world across the world, and she is such a treasure, and I'm lucky to call her my good friend. So thank you, Dr. Mali, for being here today. ครับก็ดร.เจสซี่นะฮะอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับท่านอาจารย์มะลินะครับท่านอาจารย์มะลิก็ทุกคนรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ทางดร.เจสซี่ก็รู้สึกแฮปปี้มากที่เป็นเพื่อนนะครับได้มีโอกาสมาเจอกันวันนี้ It's really difficult to realize that when we started Auburn together, that was 44 years ago. Oh my God! Oh my goodness! So thanks for taking your time out of what you do every day to come here to listen to this technology. We're delighted that you are here. I'm always inspired by seeing so many young, bright faces and audiences that, especially here in South Asia, it just inspires me because of your faces and what I know you'll accomplish in your careers. ครับดร.เจสซี่ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับแล้วก็ได้เห็นคนมากมายเข้ามาในห้องนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ And I appreciate the opportunity that USEC has given me to help roll this out around the world. I think it's certainly an important technology for us to produce more, conserve our water, and take care of our environment much better than we've ever been able to do in the past. And I see Thailand really has an interest in doing things that way, and I congratulate you for that. ดร.เจสซี่ก็ทำงานร่วมกันกับ USEC นะครับแล้วก็รู้สึกยินดีที่ทาง USEC ก็มีโอกาสได้มาโปรโมทหรือว่าส่งเสริมการทำระบบ IPIS นี้ทั่วโลกนะครับแล้วก็ตัวระบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือในสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ Okay, so the technology that we're going to talk about today, just as an introduction, this is a flowing water technology that we've developed inside of a pond. This is not static pond culture or what we would call traditional pond culture that we practice it or have practiced it for many, many years. ระบบ IPIS เนี่ยครับก็เป็นระบบ restway นะครับที่อยู่ในบ่อนะครับจะไม่ใช่ระบบน้ำนิ่งๆอยู่เหมือนที่แบบดั้งเดิมที่เราทำกันนะครับ Now make no mistake, yes, we grow fish in the raceways, but the real action here is in the pond. It always was. And we try to make the water flow boldly around and around the pond using the gear that we'll show you. And that's what processes the waste load so that we can grow a lot more fish per unit of water. ระบบนี้ไม่เฉพาะที่จะมีการกระทำอยู่ในเซลล์อย่างเดียวนะครับก็คือจริงๆแล้วมันเป็นทั้งระบบทั้งบ่อนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะต้องไหลทั่วบ่อนะฮะแล้วก็มันจะทำให้เราสามารถเลี้ยงผลผลิตต่อหน่วยได้มากขึ้นI just came down last night from Vietnam, and I was talking to the folks there about, what would you think if the Mekong stopped flowing? What would it do to the environment in the river and immediately around the river if the river stopped flowing? It would be disastrous. This is what kind of made me start thinking about this as a way to engage and partner with Mother Nature in doing this type of aquaculture. ดร.เจสซี่เพิ่งมาจากเวียดนามเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เขาก็ได้ถามกับคนเวียดนามว่าถ้าเผื่อแม่โขงนะครับหยุดไหลเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนมันก็จะมีปัญหา
ในเรื่องของสภาพแวดล้อมตัวระบบนี้เองก็จะถ้าเกิดเราทำเป็นระบบอย่างถูกต้องก็จะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ So again, this is an enhanced aquaculture technology that uses flowing water as the principle that makes it work. คือการโฟลของ water ของน้ำเนี่ยมันจะเป็นระบบหลักของระบบนี้นะครับ Now, we use these units these tools we call white water units. They're typically floating in the pond, and they are what make the water move around. We use it to mix the water, vertically, but also push the water so it's moving around and around the pond in a more horizontal fashion. ตัวเครื่องมือที่สำคัญก็ตัวหนึ่งก็คือ white water unit นะฮะ WWU ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการ mix อากาศกับน้ำนะครับทั้งด้านแนวตั้งแล้วก็ push ผลักให้น้ำไหลไปข้างหน้าด้วยนะครับ And as Lucas was saying a moment ago, this technology has been worked on, researched, and whatnot for many years. And just as a matter of interest, before I came to the job that I'm doing now in Auburn, for the 30 years prior to that, I worked in industry, trying to push the envelope and become more and more efficient as a producer within the aquaculture business or industry in southeastern U.S. So even though I work at Auburn nowadays, I come from industry. I'm kind of where you folks are from, a lot of you. ดร.เจสซี่ทำศึกษาเกี่ยวกับระบบนี้นะมากกว่า25 ปีนะครับก็เริ่มจากที่ออเบิร์นนะฮะมหาวิทยาลัยออเบิร์นแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ดัดแปลงมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ So today, this seminar is going to be about teaching you how to use this technology to make money. That's what it's all about. Can we make money? But at the same time, we want it to be a sustainable business. That means to me, it has to be sustainable financially, it has to be sustainable within the environment, and it has to be sustainable with the folks that work in it. ครับก็วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในระบบเรื่องของ IPRS กันนะครับแล้วก็จะทำให้ทำกำไรจากระบบนี้แต่ว่าก็ไม่เฉพาะการทำกำไรอย่างเดียวเราก็จะต้องห่วงในเรื่องของสภาพแวดล้อมในเรื่องของผลผลิตที่ได้นะครับด้วย Now, most of you arrived here today probably in a car, some kind of automobile, maybe a motorcycle. And when you did that, you were operating that machine by certain principles. It's not particularly difficult, but you have to operate it according to those principles. Otherwise, what happens? You have a wreck. This is the same thing. If you operate it correctly, it will respond to you. This is very management responsive technology. And so this is something that you can do, but you got to operate it according to the principles. ระบบนี้นะครับก็มันมีหลักการที่เราจะต้องทำตามนะครับดร.เจสซี่ก็ยกตัวอย่างเหมือนว่าเราขับรถหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมันก็ต้องมีหลักการเราอาจจะโดยทำโดยไม่รู้ตัวแต่จริงๆแล้วมันมีหลักการในระบบนี้ก็เหมือนกันนะครับจะต้องใช้หลักการอย่างต่ำแล้วก็มาควบคุมในการทำระบบนี้ให้มันประสบความสำเร็จ Conversely, as I said, if you don't operate according to the principles, you will not get the performance that we say. As Lucas was alluding to earlier, there have been folks in Vietnam or other places, also right in Alabama where I live, that only partially adopt the technology, and what that does is gets them in a wreck. And we don't want any grower to spend money to get in a wreck. We don't need that. อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดไม่ทำตาม principle หรือว่าหลักการที่เรากำหนดไว้ให้เนี่ยมันก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียหายนะครับอย่างประเทศเวียดนามที่เกิดขึ้นนะครับ Okay, let's start talking about a little bit of the details. We install a raceway in a pond. We will install one raceway if we have 10,000 cubic meters of water.
one raceway for 10,000 cubic meters of water. ในการคิดในการติดตั้งระบบIPRS นะครับก็คือ raceway หนึ่งเนี่ยจะต่อ 10,000 คิวบิกเมตรลูกบาศก์เมตรนะครับ Okay. That raceway, the dimension of that raceway, and this is the production part of it where the fish are held. The fish are held in 22 meters, 5 meters deep, 5 meters wide and 2 meters deep that constitute a total of 220 cubic meters. raceway ตัวหนึ่งเนี่ยก็มี dimension มีขนาดยาว 22 เมตรนะครับกว้าง 5 เมตร แล้วก็ลึก 2 เมตร ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่อยู่ 220 ลูกบาศก์เมตร Now, as I say, this is where the fish are held. We're going to tell you a lot more detail about the raceway, but I wanted to kind of introduce the concept. But that raceway, like I say, is about 220 cubic meters, and it has great flexibility in that it can culture many different species or sizes of the same species using this technology, this raceway or river in a pond technology. เดี๋ยวเราจะเข้าไปในรายละเอียดในแต่ละเซลล์นะครับในรายละเอียดของเซลล์แล้วก็ระบบนี้ก็สามารถที่จะดัดแปลงได้แล้วก็สามารถเลี้ยงได้หลายสปีชีส์ในแล้วก็หลายไซส์นะครับ And because these fish are confined, we have the opportunity to collect a significant amount of the waste that they produce in what we call a quiescent zone down at the downstream end of the raceway. อีกระบบหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว waste collection นะครับเนื่องจากเราเลี้ยงด้วยปริมาณสูงมันก็จะมีของเสียที่ผลิตออกมาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีส่วนในของ waste collection As I said earlier, and this is probably the biggest thing that you can take away today, is that even though the fish are in the raceway, the real action is in the pond. The pond is the biofilter, and we're trying to make it an enhanced biofilter by aerating and moving and mixing the water throughout the pond and help Mother Nature help us. ข้อผิดพลาดที่ผ่านมาของทางอื่นนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปสนใจในเฉพาะปลาที่อยู่ในเซลล์นั้นแต่จริงๆแล้วตัวบ่อทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นตัวหลักสำคัญในการส่งเสริมมันเป็นไบโอฟิลเตอร์ที่จะทำให้ผลผลิตของปลาที่อยู่ในเซลล์นั้นได้ผลดีขึ้น We want to have all the biota in that pond, the phytoplankton, the zooplankton, the bacteria, all of those living things, living organisms in the water working for us in breaking down this waste load. ก็ระบบไบโอฟิลเตอร์นะครับก็จะช่วยบำบัดให้เราเพื่อที่จะให้เราเลี้ยงสัตว์น้ำได้ดีขึ้น I told you this was not a complex technology. It is quite simple, but just like riding a bicycle, you have to ride a bicycle with your eyes open and your feet on the pedals. We have to do similar kinds of things as we operate this technology. ก็ดร.ซิสตี้ก็บอกว่าระบบนี้มันเป็นแบบมันง่ายนะครับก็มันเป็นหลักการที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะฮะทุกคนก็รู้ดีเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะเข้าไปรบกวนมันนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไป So as I said a moment ago, 10,000 cubic meters, one raceway. If you have a 1 hectare pond, 2 meters deep, that's 20,000 cubic meters, so we can have 2 raceways. It requires, go ahead, sorry. ก็คือตามดิเมนชันเมื่อกี้นะครับถ้าเผื่อ 10,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็มีความลึก10,000 ตารางเมตรแล้วก็มีความลึก2 เมตรก็เท่ากับ 20,000 ตารางเมตรก็สามารถมี2 raceway นะครับ It does require electricity 100% of the time, and it's designed for using high-quality floating feeds that hopefully include U.S. soy. อย่างที่บอกแล้วนะครับระบบนี้จะต้องใช้ไฟฟ้า 100% นะครับห้ามพลาดนะครับเพราะมีคนเคยพลาดมาแล้วแล้วก็ใช้อาหารที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ต้องลอยน้ำด้วย If you want to make money, you have to adhere to these operational principles that we will teach you. ครับก็เน้นในเรื่องของหลักการที่เราจะพูดต่อไปนะครับ
It requires you to work carefully, understanding the technology and operating it accordingly. And when you do this, it's a significant investment. So this is not something to take lightly if you plan to do it. ครับก็เหมือนกับการเลี้ยงสัตว์น้ำทั่วๆไปเราก็ต้องมีความเอาใจใส่ในการทำการจัดการต่างๆนะครับแล้วก็ระบบนี้ต้องใช้เงินทุนในการทำระบบนี้ Now, while I told you most of the action is out in that open pond, we do use some specific equipment in order to have that open pond working for us most robustly. So even though, as I told you, the action is in the pond, we're going to spend a significant amount of time teaching you about the tools that we use. ครับระบบนี้ก็จะใช้เครื่องมือที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์และรวมทั้งอุปกรณ์ที่จะต้องมีสำรองไว้ด้วยนะครับ Okay, this is a SketchUp image of a fictitious pond somewhere in Thailand. And I've put the arrows in there to indicate the flow around and around the pond. The flow is continuous and robust. When you walk up to the pond, you can look at the pond water and see the water moving around and around the pond. อันนี้ก็เป็นดีไซน์เป็นสเก็ตของรูปแบบบ่อที่ระบบ IPRS นี่นะครับก็จะสังเกตได้ว่าอันนี้ประมาณ 20,000 ลูกบาศก์เมตรก็อาจจะประมาณ1เฮกตาร์ความลึก2 เมตรนะครับก็ถ้าเผื่อเราเดินไปรอบๆก็จะมองเห็นว่าน้ำเนี่ยสามารถหมุนเวียนนะครับตามระบบที่วางไว้แบบนี้แล้วก็มีเซลล์อยู่2เซลล์นะครับ Now, as I told you a moment ago, this example here is a 1 hectare pond. It's 2 meters deep, so it has 20,000 cubic meters. Therefore, we've been able to install 2 raceways over here on the side that together have about 440 cubic meters of raceway volume. ก็1เฮกตาร์นะครับลึก2 เมตรก็จะได้ 20,000 ลูกบาศก์เมตรตัวเซลล์เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่440 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งก็คิดเป็นประมาณ 2.2% ของเนื้อที่ทั้งหมด Okay, right here are 2 of the white water units that we've been talking about, and those are attached to the front end of the raceway and push water through the raceway. But there's 2 more in the open water, one here and one here, that help create that river flow around and around the pond. ในระบบนี้ก็จะมีตัว White Water Unit อยู่2ตัวอยู่ที่เซลล์นะครับที่จะทำหน้าที่ผลักน้ำแล้วก็เพิ่มผสมอากาศเข้าไปในน้ำแล้วก็ยังมีตัว White Water Unit ข้างนอกอีก2ตัวรวมเป็น4ตัวนะครับต่อ1เฮกตาร์ลึก2 เมตรเท่ากับ 20,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะมีตัว White Water Unit อยู่4ตัว So as you see from that example, you should realize that pond volume dictates what we plan to produce. If the pond only had 10,000 cubic meters, we could have 1 raceway. If that same pond had 30,000 cubic meters, meaning it was 3 meters deep, we could install 3 raceways. But it's all driven by the volume of the pond unit. ตัววอลลุ่มของบ่อจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีเลสเวย์กี่อันนะครับถ้าเกิดเรามี 10,000 ลูกบาศก์เมตรก็จะมีได้1อันแต่ถ้าเกิดเรามี 30,000 ลูกบาศก์เมตรก็จะมีได้3ตัวนะครับ Now, as just points of interest here, larger ponds are more efficient than smaller ones when it comes to using or installing the in-pond raceway system. And so it's typically more efficient to combine small ponds and make them into a single larger pond for utilization of most efficiently utilization of this technology. ข้อสังเกตของระบบนี้ก็คือว่ามีบ่อขนาดใหญ่จะให้ผลประสิทธิภาพได้ดีกว่าบ่อขนาดเล็กนะครับถ้าเกิดเรามีบ่อขนาดเล็กก็คอมไบน์กันรวมกันนะครับทำให้เป็นบ่อใหญ่ๆมากขึ้น And there are a number of different ways to remove the let's say cross levees if you're expanding from 5 or 6 ponds
and you're making that into one pond. There's some techniques that work really, really well so that you don't have to move soil any further than you have to. ครับในการรวมบ่อก็สามารถที่จะมีเทคนิคอาจจะไม่ต้องmove ดินทั้งหมดนะครับก็จะได้ประหยัดบางอย่างเช่นบางบ่อที่มันติดกันเราก็อาจจะเหลือตรงคันไว้เพื่อเป็นการบังคับน้ำด้วยนะครับ Now, all this water movement that we're talking about, mixing and moving and aerating water, we talk about what we call a whitewater unit. This is several of them that are attached to the front end of the raceways, and you can see we call them a whitewater unit because it produces a lot of white bubbles in the water that drives the water through the raceway. อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักของระบบ IPRS นะครับก็คือ White Water Unit White Water Unit ก็จะสังเกตได้ว่าเราเรียก White Water Unit เพราะว่ามันผลิตตัวฟองอากาศที่สีขาวออกมานะครับก็เลยเรียกว่า White Water Unit แล้วก็จะมองเห็นว่ามันจะผลักน้ำออกไปครับ How many of you, I'm sure a lot of you are familiar with using an airlift? You familiar with using an airlift? Raise your hand. ใครเคยใช้แอร์ลิฟต์บ้างครับถ้าเผื่อเคยใช้แอร์ลิฟต์ยกมือขึ้น Almost all of us that are in the fish world are familiar with using airlifts, and quite honestly, this is just a giant airlift. That's what it is. So we use the differential pressure in the water column as these bubbles rise to create push and flow out from under this hood right here to eject the water into the raceway and through it around the pond. ระบบนี้ก็จริงๆแล้วคล้ายๆกับแอร์ลิฟต์นะครับก็คือให้ฟองอากาศเข้าไปแล้วก็ผลักดันรวมทั้งผสมอากาศลงไปในน้ำแล้วมันก็จะเกิดกระแสน้ำออกไปนะครับหลักการเดียวกับแอร์ลิฟต์แต่ว่ามันจะใหญ่กว่า Now, you can see the application here. These are floating units that are attached to the upstream end of these raceways so that changes in water level due to rain or seepage from the pond or whatnot can be accommodated very easily, and these things maintain their proper position on top of the water to drive water through the raceway efficiently. ตัว White Water Unit เนี่ยก็จะมีตัวเป็นทุ่นลอยขึ้นมานะครับเพราะว่ามันจะได้ adjust เวลาระดับน้ำที่มันเปลี่ยนไปตัวฟองอากาศที่เกิดขึ้นมันก็จะได้คงที่แล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดถ้าเผื่อมันอยู่จมลงไปในน้ำเนี่ยฟองมันก็ออกน้อยถ้าเผื่อมันอยู่เหนือขึ้นไปมันก็ไม่มีฟอง We make these things that are attached here as well as the ones that we place out in the open water exactly the same so that they're interchangeable. If you have a problem with this unit right here, we can pull it out and take one of the units from somewhere else in the pond and plug it in very, very easily and quickly. ตะกี้ถ้าเผื่อในรูปสเก็ตเราจะมี4ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเซตหนึ่งของมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเผื่อเรามีปัญหาเกี่ยวกับตัวนี้เราก็สามารถดึงออกมาแล้วก็เอาตัวที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ่อเนี่ยมาใส่แทนกันได้นะครับมันจะเหมือนเป็นตัวเดียวกันนะครับ Unlike a lot of other water mixing gear, there are no moving parts except for the blower, the electric motor that's there. No moving parts underwater at all. ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของระบบ White Water Unit นี้ก็คือมันไม่มีระบบที่มันไม่มีตัวที่เคลื่อนที่นะครับมันก็จะไม่เสียง่ายมันจะมีตัวเฉพาะตัวblower ที่เป่าแอร์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างอื่นนะถูกฟิกหมดเลย As I told you, Mali and I have been around for a long time, and I guarantee you I have tried just about every piece of aeration machinery that is manufactured today or has been manufactured over that time. This tool right here, what I'm showing you, is the most efficient of the aeration and mixing gear that I've come across in 45 years of doing this. ด้วยประสบการณ์ของดร.เจสซี่นะครับเขาก็บอกว่าเขาผ่านมาหมดแล้วในระบบของเครื่องให้อากาศทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วก็พบว่าระบบตัว White Water Unit แบบนี้เนี่ยให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด
Okay, this picture shows you what they look like without water. Now, obviously, they're not floating, but you see the way the thing is constructed. This one is one that, if you notice, was built in 2015, and the hood, which this one is probably oriented at about 45 degrees, we find that a 33-degree angle on the hood acts even more efficiently than this one. 33 33. อันนี้ก็คือตัว White Water Unit ที่ไม่มีน้ำนะครับก็จะสังเกตได้ว่าตัวมุมองศาของตัวตะแกรงไม่ใช่ตัวที่บังคับน้ำออกไปเนี่ยครับก็จะอยู่ที่33องศานะครับเราเคยมี45องศาแต่ว่า33องศาให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด So if you're familiar with pond biology, if the water is aerobic, meaning it has plenty of oxygen in it, the breakdown of waste in it proceeds pretty rapidly. But as this waste settles to the bottom and it gets away from highly oxygenated water, the rate of breakdown or the pace of breakdown slows down dramatically. We're trying to eliminate that completely by mixing this water top to bottom and moving it along like a river all around the pond. ในระบบของบ่อนะครับถ้าเผื่อมันมีปริมาณออกซิเจนสูงเนี่ยมันก็จะสามารถตัวเบรกของเสียได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเผื่อมันตกลงไปอยู่บริเวณพื้นแล้วปริมาณออกซิเจนไม่พอเพียงมันก็จะเกิดปริมาณของเสียขึ้นด้วยระบบนี้ก็พยายามจะมิกซ์ในตัวออกซิเจนทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับเพื่อที่จะให้มันมีการเบรกของเสียออกมาได้ดีที่สุด So for each one of these raceway units, we've got one unit attached to the raceway and one floating out in the open pond to facilitate water mixing and moving. อันนี้ก็คือตัวWhite Water Unit เนี่ยก็ในตอนหนึ่ง raceway เนี่ยก็จะต้องมี2 White Water Unit นะครับอันหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัว raceway อีกอันหนึ่งก็อยู่ที่บ่อข้างนอก Now, you can take PVC pipe and somebody with plenty of time, and you can drill holes in PVC pipe and make a bubbling device. But the problem is those bubbles are far too large for what we're talking about. So we utilize this tubing that's known and marketed as AeroTube. I wish I was smart enough to have had them give me a royalty for this many years ago when we were developing it, but I'm not that good of a businessman. But this AeroTube has a blue stripe, and guess what? There are folks around the world that make knockoffs on this tubing. ในตัวที่เครื่องตัวท่อให้อากาศนะครับก็บางคนก็อาจจะบอกว่าทำจาก PVC ได้ไหมเอาเจาะรูแล้วก็ทำแอร์ลิฟต์ขึ้นมาพบว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับรูมันทำให้เกิดฟองอากาศที่ใหญ่เกินไปนะก็ที่ผ่านมาด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาก็เลยใช้ตัว AeroTube นะครับซึ่งก็จะมีแถบสีน้ำเงินอยู่ที่ท่อนะ Now, as you might imagine, these diffusers have criteria where they operate most efficiently. For this particular one, what it needs is 1.3 liters of air per meter of diffuser per second. So we've done the calculations and we know how much air is needed for these diffusers. This is why we use this 1.5 horsepower blower or the 2.2 horsepower blower to power these things. อันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะใช้เลือกกับตัวทิวบ์ได้นะครับก็คือต้องมีปริมาณ 1.3 ลิตรต่อของอากาศเนี่ยต่อเมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันต่ำกว่านี้เนี่ยก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร I will tell you real quickly, there was a guy in China that was really proud. He wanted to show me his white water unit that he had built himself, and he was very proud about the diffuser tubing that he had, and he got it for a really, really low price. And so I said, well, let's operate it. So he turned on the blower, and we waited. And we waited.
and we waited. And finally, I saw a little bit of air coming up, and I said, what diffuser tubing did you use? And he named the company, and I said, do you have some more? And he said, yeah. So he got a piece of it about this long, and I happened to have a piece of the real diffuser tubing we use in my book bag, and we compared them. And a really scientific test, I did a really scientific test. Go ahead. ก็ประสบการณ์ของดรเจสซี่ที่ผ่านมาก็มีคนหนึ่งในประเทศจีนนะครับก็เอาเขาสร้างตัวดิฟฟิวเซอร์ใช้ท่อของเขาเองแล้วก็บอกว่าถูกมากดรเจสซี่ก็เลยบอกว่าลองทำงานดูซิปรากฏว่ามันไม่มีอากาศออกมาเลยนะครับนั้นเขาก็เลยทดสอบโดยใช้ตัวดิฟฟิวเซอร์ของเขาที่เขาพกติดตัวไว้มาเปรียบเทียบกัน So when we compared the two, this really highly scientific thing we did was I took 1 foot of his material, put my finger over the end and tried to blow through it. And it was like, no air. And then I took mine and it was like, no problem. So his was able to produce really, really tiny bubbles, but only at high pressure. So it would be good for something like pure oxygen. But we don't have pure oxygen, so the diffuser tubing that he should have been using and he subsequently went to buy operated with very, very little pushback on the blower motor. So the blower motor is spending energy pushing air through the system rather than trying to defeat the diffuser. ครับก็วิธีการทดสอบของเขาก็เอามาเป่านะครับเป่าแล้วปรากฏว่ามันออกน้อยมากนะอาจจะเนื่องจากว่าปริมาณมันเล็กมากนะครับก็ทำให้ไม่เหมาะสมแล้วซึ่งถ้าแบบมันออกมันเล็กเกินไปเนี่ยมันก็จะดันกลับเข้าไปในเครื่องแล้วก็ทำให้เสียตัวโบเวอร์อีกต่างหากนะครับ These blowers are called regenerative blowers. And they operate very efficiently as long as the bearings are okay. If you hear them, when you start one of these blowers, it has a particular pitch of whine. Y'all know what I'm talking about, I'm sure. If it's whining like, and that's the normal whine, if it's going, you know the bearings are having a problem, right? ครับชนิดของโบเวอร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากนะครับว่าเราจะต้องดูให้ดีนะครับถ้าเผื่อมีเสียงที่มันรันแบบปกตินะมันก็จะรันแบบอย่างที่เขาทำเสียงเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเผื่อมันตัวลูกปืนมันมีปัญหาเนี่ยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยน So on occasion, especially if you hear something that's ordinarily different from ordinary, but on occasion, even so, check the amp use of the blower. Check the electrical use, and record it. So because every motor is a little bit different. So if it's normally using 7.2 amps, and all of a sudden it's using 8.2 amps, you may not hear the difference, but I guarantee the motor knows the difference. And whenever that starts to occur, you need to address the bearing issue. ครับในสเปคของตัวโบรเวอร์นี่ก็สำคัญมากนะครับเราจะต้องดูว่ามันใช้ไฟหรือว่าใช้มีสเปคยังไงบ้างแล้วก็ต้องใช้ตามนั้นถ้าแบบไปใช้ผิดมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายของในโบรเวอร์นั้นด้วย Okay, I put this picture in here. You can see this gentleman has his blowers inside of a nice concrete shed. This happens to be in China. You can see the blowers are putting air into this tube right here. So what's wrong with the picture? ในรูปนี้ก็คือเป็นรูปที่ในประเทศจีนนะครับเป็นติดตั้งโบรเวอร์อยู่ในโรงเก็บอย่างดีแล้วก็มีท่อออกจากโบรเวอร์ต่อเข้ากับท่อส่งอีกอันหนึ่งนะครับทางดร.เจสซี่ก็ถามว่ารูปนี้เนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติอะไร There is something wrong there, and he found out. He didn't know what was wrong, but when I walked up, I could tell exactly what it was, and it's simply that
these are blowers, not compressors. So when he pushed air out of a 3-inch pipe, and he has 1, 2, 3, 4, and another one right here, 5 blowers all into this one small pipe, it was like, again, like the blowers couldn't perform because the tubing was too small. ครับสิ่งที่ผิดปกติในรูปนี้ก็คือตัว blower เนี่ยมันเป็น air blower ไม่ใช่ compressor นั้นตัวที่ต่อเข้าไปในท่อเนี่ยมันต่อเข้าไปใน4ตัวแล้วพอเปิดพร้อมกันมันก็จะเกิดอาการอั้นนะครับแล้วก็ขนาดของท่อด้วยที่มันไม่เหมาะสม So now he has a single tube that fills up that whole trough. I want to say it's about 30 centimeters in diameter. ครับหลังจากที่ดร.เจสซี่เข้าไปพบแล้วก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนเป็นท่อขนาดประมาณ30เซนมันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ So remember, these are high volume, low pressure tools that operate very efficiently if we let them. ครับก็จะต้องเป็นไม่มีความดันนะครับเป็น low pressure แล้วก็มีปริมาณของอากาศสูง Okay, this is a SketchUp image of one of these units. You can see the diffusers underneath the hood here. I'm going to show you some more pictures. But you can see this one is designed to release these little latches right here and slide the diffuser rack right out so you can service it. อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของตัว White Water Unit นะครับเป็นรูปแบบที่เขียนขึ้นจะสังเกตได้ว่าข้างหลังตรงข้างล่างที่ท่ออยู่นะครับก็จะมีตัวน็อตที่กันเอาไว้เราสามารถที่จะคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาทำความสะอาดได้ Okay, now this is kind of just the basic system. You don't see the floats here. You don't see the blower or anything, but you see the unit. And one thing that you might see is the diffuser tubes are oriented in the same way the water flow. The water flows this way, and the diffuser tubes are oriented in the same direction. It doesn't sound like much, but if the diffusers are oriented this way, the water movement slows down significantly. สิ่งที่ดร.เจสซี่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวท่อของมันนะครับก็ควรจะไปในทิศทางเดียวกับกระแสน้ำถ้าเกิดไปอยู่ขวางกระแสน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้กระแสน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัด Okay, here's another image of the same tool. Remember what I told you about the diffuser, the rack, the hood here. This is too steep of an angle. This is 45 degrees. It needs to be about 33 degrees, 35 degrees. ครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของ White Water Unit นะฮะรูปนี้อาจจะเป็นประมาณ45องศาแต่จริงๆแล้วที่เหมาะสมที่ทางดร.เจสซี่แนะนำก็คือ30ถึง35องศา Okay, you remember I said these diffuser tubes are installed close together. Remember the water is flowing in the direction of the tubing, but this is the tubing type that I'm talking about now. Just for reference, from here to here is actually about 1 meter. This looks like it's about 3 meters, but it's only about 1 meter here. อันนี้ก็เป็นรูปที่เราผ่าออกมาให้ดูนะครับก็จะเห็นท่อที่วางห่างกันตะกี้ที่บอกก็คือประมาณ 6-7 เซนแล้วก็มีความยาวประมาณ1 เมตรนะในรูปนี้อาจจะทำรูปมันทำให้ดูสัดส่วนผิดไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วท่อเนี่ยประมาณยาว1 เมตร Okay, the other thing you'll notice about this, because I was so smart, I made this into one unit. So now I've gotten smarter. Instead of making one diffuser unit, one diffuser rack, I make this whole thing, I make 4 segments instead of one piece that I can't hardly handle. I can handle smaller segments easily. เมื่อก่อนเขาจะทำก็คือเป็นชุดเดียวเลยนะฮะยาวทั้งชุดเป็นชิ้นเดียวตอนหลังก็พบว่าทำแบ่งออกเป็น4ชุดมันก็จะสามารถทำงานได้ง่ายกว่า Okay, here are some pictures also of the diffuser racks. You can see these are attached onto a barbed nipple with a stainless clamp. You can see them here.
Those are very important. We had some of the guys in Vietnam that just kind of shoved them on the nipple and thought that they would stay there, and they will not stay. They put inside No, they just shoved it on the barbed nipple without a clamp. ตัวอันนี้ก็คือตัวตะแกรงที่ดูออกมานะครับ แล้วก็เราจะเห็นมันจะมีตัวเข็มขัดรัดไว้นะครับที่เวียดนามเนี่ยเขาไม่ใส่เข็มขัดนะครับเพราะมันสามารถจะทนต่อกระแสลมแล้วก็ความแรงของลมที่ออกมาได้ Now, you can buy these racks already manufactured. And because I know how much time is involved in installing these, you can see these are not close enough together. They're too far apart. This is too far apart. Should be 6 to 7, right? Yeah, should be 6 or 7 centimeters apart. Yeah. ในรูปเมื่อกี้รูปเมื่อกี้จะสังเกตได้ว่ามันห่างกันไปนะครับห่างเกินไปถ้าเผื่อที่ถูกต้องก็ควรจะอยู่ประมาณ 6-7 เซน You can buy these racks already manufactured, and it's good practice to do that because it takes a lot of time to develop that simple thing there. ก็ทางโดยเจสซี่ก็แนะนำว่าให้ซื้อนะครับไม่ต้องเสียเวลาทำตัวนี้แล้วก็แต่ว่าเมืองไทยมันยังไม่มีนะครับอาจจะต้องสั่งมาแล้วก็มาทำแบบนี้อีกที Here you see the latches. We release the latches, and we can pull the different panels out so that we can service the diffuser tubing. sorry I was just saying, you can see the latches. You can see the latches here. If we release the latches, we can pull the diffuser rack out to service the tubing. ครับก็อย่างที่บอกก็คือเราสามารถที่จะปลดตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาทำความสะอาดได้ Okay, I think everybody is maybe ready to stretch a little bit, have a tea break. Don't go far. We're going to have some good stuff, door prizes, and we might cut a watermelon in a minute. So, thank you for your ครับ attention. เดี๋ยวเราเบรกกันสักนิดนึงผม